panjang, napas panjang lah. Tapi kalau musik-musik itu, anak urang, itu tu murah. Nah, itu pertama. Nah, secara pusat. Lo landak tu nah. Alah. Satu ya, dua. Apanya? Dua, ya. Tigo. Napas lah. Boleh ni, Pak. Memang tulis angok lah, boleh. Urang mambuah bisa ambiak angok baca roti. Jadi, ambiak se nada randah atau nada yang ndak butuh napas yang panjang, napas awak nanti. Panjang. Atau bawaan. Sementara dah bunyi. Nah. Ambi. Ayo, udah bansi, sampai Pak, Pak. Ndak. Jadi, ya. Nah. Sekian, terima kasih. Kalau yang tadi itu, Itulah mode biaso. Mode. Assalamualaikum, pamulo pambuka kato, yo, bismillah. Salam. Sabagai awal, salam, sanak saudaro, iyo, kapado niniak nan jo mamak, alim ulama, ipa, bisan, bapo jo baki, dalam sanak, sarato ado sanak. Tibo kapado carito sanak, kok indak patih di daun, indak patih di daun, patih bawangnyo kok kurang labiah, tolong sanak. Bukan sarok baiak jo sanak, sarok ko ado silakan, sakutan tarik di jaman. Bukannyo ratok nan lai sanak, kok ado gunonyo, tolong jadikan. Kadang-kadang pandai lagu, makan gula kapalo. Adaik nan pulang, sampah pulang. Sakian tambah. Tuh. Ndak ado karya-karya mana ni? Bagai awak mulai ka si panjang tiang panjang. Salam tauhid sanak. Bagai awak mulai ka si panjang tiang. Salam tauhid sanak. Bukannyo sarok balai sanak, kalau ko ado silakan, sapukan tarik. Bukannyo ratok balai sanak, ko ado gunonyo, tolong jadikan. Kadang-kadang balai sanak, makan ulah. Adaik nak pulang ka pusako, sambah ulah. Sakian sambah. Itu sih bukan terus. Bisa jo. Mati bunyi, bah. Macam mana cak nama ha, ha? Ha. Cuba. Cumbek juga. Yo. Habisnyo patian. Habisnyo kan gitu. Alun salasai garang. Nah, awak bunyi dulu, liek. Kok puta-puta situ kan? Puta, pacar puta. Cuman, awak harus pandai di ma masuaknyo, urang bacarito. Tuan Kanduang Palimo Gagahnyo. Tuan Kanduang Palimo Gagah. Pas nyo isi di salonyo. Cubo, Ran. Ah, cubo, Pak. Tiga. Pasambahan tadi. Oh, pasambahan. Agak pus, agak lambek sikit. Assalamualaikum, pamulo pambukak kato. Jo bismillah kato dimulai, salam jo sambah disampaikan. Bagai awa pamulai kato, si patah rundiang pandahuluan. Salam taunjuak sanak sudaro, iyo ka ganti bajawek tangan. Kapado niniak nan jo mamak, alim ulama cadiak pandai, ipa, bisan, bako jo baki, andai tolan sanak sudaro, sarato ado manyuando jo dunsanak kasadonyo. Tipak kapado carito ko sanak, kok indak padeh di ladonyo, indak asin di garamnyo, racik bawangnyo kok kurang aluih, tolong dek sanak sampurnokan. Bukannyo sarok balai sajo sanak, kok ado silaronyo, sapukan taruih ka ilaman. Bukannyo ratok randai sajo sanak, kok ado gunonyo, tolong jadikan ka pidoman. Kabau gadang pandai lago, makan barulak ka paraku. Adaik nak pulang ka pusako, sambah barulak ka nan tahu. Sakian sambah dari kami.